ama laga bhal nimite aha nai. Hoile bi Isor ta laga plan ichha hua nimite ama khan ke etu bar etu jaga te pathaise. Tai laga ichha kuribole ahise. Manu laga khushi kuribole aha nai. Hoile bi Isor laga ichha toh kuribo koi kena aji etu jaga te khara kurise. Manu bishi manu koi, "Ai, ama laga culture toh ama laga identity ase," koi. Ama khan laga culture toh hoile ama la identity ase koi. Hoile bi etu toh false doctrine ase. Etu false teaching ase. Ki nimite our identity is not our culture. Hoile bi ama la identity ki ase koile, Jesus Christ is our identity. Amen. Jisu Krista ama la identity ase. Muria laga din te, apni aru ami muria laga din te, apni laga culture apni ke bachabo na paribo. Ami ke bachabo na paribo. Hallelujah. Jisu Krista he ase de. 2 Corinthians chapter 5 verse 17 te koa nishina. Therefore, if any man is in Christ, he is a new creation. The old has passed away, everything becomes new.